bach i'r olygfa sydd yn rhan ucha'r prif gylch ar hyn o bryd yn y gogledd, dan yr adran dy, y cobiau Cymreig. Dosbarth yr ebolesu ar adferch tair blwydd oed. Yr ola i gael ei feirniadu, o'n blaenau ni fan hyn, J. Mitch Firefly, yn eiddo i Mr John Axon. Difagu gan Miss Eriggs. Tad, J. Mitch Firefly, Swan Hill Golden Rocket. A'r fam, wel, gwych, Pen y Crug Heledd. Wel, yn sicr mae gyda'i enw da. Ie. Os nad unrhyw beth arall, efe? Yn ddiweddglo da i'r dosbarth yma? Yn ddiweddglo cryf iawn, byddwn ni'n dweud, oherwydd mae safon hon yn reit dda hefyd. Felly, 14 o ymgeiswyr yn y dosbarth yma. Ar y brig ar hyn o bryd, mae gyda ni eiddo teulu'r Bigleys, Llanarth Gwynedd. Y tad Llanarth Fire Jack. Felly, dilyn y dosbarth yma wedyn mi fyddwn ni'n gweld pencampwriaeth y stoc ifanc heddi yn adran y cobiau Cymreig. Owen Jones, sydd wedi bod yn beirniadu yr adran drwy'r bore. David Oliver fyny. Yn yr ail safle wy'n credu ar hyn o bryd? Ie, wir. Eiddo Gwyneth Griffiths, Dyffryn Gwy Welsh Charisma. Yn drydydd wedyn, teulu Merrick. Gyda Brynithon Seren Mai, Brad y mab yn y ddangos. A fydd Owen yn neud rhyw newidiaeth yn y munudau ola yma. Mae yna dipyn o hynny wedi digwydd heddi yn y adrannau gwahanol, yn yr adrannau eraill, yr adran A a'r adran C. Mae hynny'n hollol wir, mae yna newidiadau munud ola wedi bod, lle mae'r ail wedi dod i fyny'r brig. A'r un ar y brig yn amlwg wedyn yn lawr i'r ail safle. Gyda'r ebolesu ar adferch tair blwydd oed, ychydig bach mwy o dyfiant wrth gwrs fan hyn na'r rhai ni wedi gweld yn flaenorol. Yr asgwrn yn gryf? I ni'n gweld y rhai cyntaf, maen nhw'n gryf iawn yn ei asgwrn. Mae gyda ni'n dipyn o siwrlen hefyd yn y rhai sydd ar y brig ar hyn o bryd. Os ni'n edrych ar wylod y trad, ni'n gweld dipyn o flew. Felly dyna yw'r siwrlen, neu gair arall yw Maxen. Dyna ni. Ni'n gweld y siwrlen yn y cefn, y gwylod y drod. A hynny yn ofynnol yn y categori yma? Hwnnw'n nodweddiadol iawn o'r bryd Cymreig. Felly mae'r bryd Cymreig yn ogystal â'r bryd Shire hefyd. Bosib bod yna newidiad yn mynd i fod. Mae'n cymharu'r cyffylau ar ei ochr. O'n i'n meddwl falle bydd yna newid safle yna. Bosib fydd na. Oherwydd dyw'r het ddim wedi ddiosg eto. Ni'n gweld y siwrlen yn gryf iawn yn yr eboles yma, sydd ar y brig ar hyn o bryd. Felly Simon Bigley. Yn neud pob peth yn yr eiliadau ola i gadw sylw y cobiau. Yn gofyn iddyn nhw droi nôl. Dwi ddim yn meddwl bod yna unrhyw newidiad yn mynd i fod. A wy'n credu bod na... Het wedi diosg. Mae'r het wedi ddiosg ac Owen wedi wneud i benderfyniad. Gewn ni weld yr hosglymau a'r garden goch yn mynd i'r un ar y brig fyna. Llongyfarchiadau mawr iawn i Llanarth Gwynedd yn eiddo i Mr and Mrs L. Bigley. Llongyfarchiadau mawr iawn i Llanarth Gwynedd, i ni'n gweld ar y brig fyna, yn derbyn yr hosglwm a'r garden goch yn eiddo i Mr and Mrs L. Bigley ac yn ennill dosbarth yr ebolesu neu adferch tair blwydd oed yn yr adran dy, y cobiau Cymreig. Dyna'r cobiau nath a sylw y beirniad Owen Jones. Ac i ni'n gyfarwydd iawn ar gŵr arbennig yma David Oliver yn yr ail safle. Wrth gwrs, David yn arddangos ar ran Gwyneth Griffiths, Dyffryn Gwy Welsh Charisma.
Felly David Mwynhau Oliver. chat bach gyda'r un sydd wedi cael yn drydydd hefyd. Brad Merrick sydd yn drydydd. Wrth gwrs, pawb yn dod i gwrdd ei gilydd yn aml iawn ar hyd y lled y flwyddyn mewn gwahanol sioeau, mae'n siŵr. Felly, yr un sy'n ar y brig heddi, Llanarth Gwynedd. Ond nesaf fyddwn ni'n gweld un dychwelyd i'r bencampwriaeth y stoc ifanc, lle fydd hi'n lan yn erbyn yr enillwyr eraill y bore yma, sef yr Ebolesi a'r Ebolion blwydd, 2 flwydd ar teiri. A hwnnw fydd pinnacle y cobiau heddi wedyn, sef pencampwriaeth y stoc ifanc. A mae'n siŵr bod hon yn foment arbennig i unrhyw un sydd yn dod i'r brig mewn unrhyw gystadleuaeth, ac yn sicr yma yn y prif gylch o flaen y brif eisteddlau, mae'n braf cael dangos eich gwobr. A'r wobr gynta yn yr adran yma i Ebolesi neu adferch 2 blwydd oed yn yr adran y cobiau Cymreig yn mynd i Llanarth Gwynedd yn eiddo i Mr a Mrs L.E. Bigley. Llongyfarchiadau gwresog iddyn nhw. Congratulations to the winner again, 869.